Mae diwrnod y rhoi a'r derbyn wedi cyrraedd. Tybed a fydd yr anrhegion y brynwyd yn plesio. Bydd rhai ohonyn nhw yr union bethau y gofynnwyd a gobeithwyd amdanynt. Ond bydd anrhegion eraill yn creu syndod am ei bod nhw'n fwy nag y gellir ei ofyn na'i ddychmygu. Prynwyd rhai ar noswyl y Nadolig ac eraill fisoedd ynghynt. Bydd rhai anrhegion yn cael ei gwerthfawrogi ar unwaith ac eraill ymhen wythnosau lawer neu fisoedd. Heddiw, rydyn ni'n diolch am anrheg fawr Duw i ni, sef Iesu ei fab. Gofynnodd a gobeithiodd cenedlaethau o bobl am yr anrheg hon. Ond pan rhoddwyd yr anrheg gan Dduw dros 2000 o flynyddoedd yn ôl, fe'i hanwybyddwyd a'i diystyrru gan y bobl a ddylent bod wedi gwybod yn well. Rhoi'r anrheg hwn oedd bwriad Dduw o'r dechrau un. Dyma'r anrheg oedd ei angen ar bawb, pryn na oeddem yn gwybod hynny a'i peidio. Tybed, ydych chi wedi derbyn y rhodd hon? Efallai eich bod wedi ei bwrw naill ochr ac yno mae yn ddi-sylw a heb ei defnyddio. Ar y diwrnod hwn o dderbyn a rhoi, awnewch chi le, am y tro cyntaf alla, i'r anrheg ddryta erioed, y rhodd o gariad Duw, y rhodd o'i fab.